Ancu voi pensate chì hè Toni chì tomba? Sapete à quale aghju vistu? À Toni. È vole vene quì è scuzzulà à tutti. La mia vendetta sarà terribile! È quellu chì tocca à a mo cugina, tocca à mè! Oh Madonna! Je vous dis pas, son il bouge. Dites-le, ou je vous tue tous. Maman, je veux pas me faire serial killer. Allora sì tù u serial killer? Sì, ma nò, hè cumplicatu. Non volevo vous tuer tous. Volevo vendicarmi della famiglia, ma surtuttu, surtuttu da Jo. Cosa? Bon, moi j'ai cours et je suis pas de la famille, alors on peut y aller. Personne n'y bouge, j'ai dit, hein ? Ecco, j'entends le monsieur Simon qu'il arrive. À u mo figliolu u lasci corre, nè? Il va lui tirer dans l'œil. Et après, il va le jeter au cantettu et il va dire que c'est un homme de Cro-Magnon à cause des dents. Zitti, Tony il commande. Et si vous pas contents, faites les malins. Il vous tue tous. Ah, site tutte quì. Allora, aghju vistu à Jo, m'hà cuntatu una storia nant'à Tony. Oh, avemu un prublema grave cun Tony. Simon. Ah, mì, Tony papà? Oh, hai vistu? Hà una pistola in manu. Hè vera? Allora tu es au courant? Iè. Nò, nò, nò. Nò, iè, ma nò, cum'è Tony, voi sapite tuttu, noi nò. Per ùn more baulli, fateci la sapè, nò? Mo cara, appena tardi per tè, per ùn more baulla. Oh, tù, ma dì, oh, tù. Chì lingua parla quì, eh? Micca ora liticassi, nè? Basta. Je vais vous raconter l'histoire de mon papa. Bon, moi, du coup, je peux y aller, hein. Oh! Tuttu cuminciò da l'été 68. Il mio papà, il venia à Bastia pur affari è frequentava Jo. Simon, vai Jo. Allora, io facciu Alfonso è tù fai Jo. O Alfò, ti l'aghju detta, falla finita. Mi fai paura, Jo. Lasciala corre. Pagheraghju eiu i so debiti. Hai da pagà tù per una donna? Ùn hè micca una donna, oh. Hè a mo donna. La donna era Angèle. Mamma, cosa facia quì? Era serva di l'hotel. Aiò, moi je fais maman, aiò. Tandu era giovana eiu, quasi a to età. Ouais, babò, là, il était vieux, non ? O quella, nè! Bon, je peux continuer, là, ou je vous tue tous ? Scusa, cuntinueghja chì m'interessa. Jo, sai bene, je l'ai prévenu. On n'emprunte pas l'argent à la famille sans rembourser plus les intérêts. Ma ti dicu chì pagu eiu. È po tocca à ella, tocca à mè. Voli morire giovane? Oh, Jo, aghju paura. Mi lascia sola cun ellu. C'est une question d'honneur. Angèle, je t'emmène. Ùn la porti indocu, va bè? Et comment tu vas m'en empêcher ? Je te charme, je te... Hè a mo donna. To donna? Lo dicu à Josette, lo dicu. Dilla puru, un merdusellu. Bon, va bè, stop, piantate tuttu. Jo prutege a so donna, eh? Què va bè. Ma ditemi appena, c'era una serva prima à l'hotel? Sicura, per fà u ménage. Per fà u ménage. È cum'hè chì oghje m'hà bucciutu tuttu sola sola, eiu? Perchè Simon en a décidé ainsi, c'est la crise. A crise. A crise hè spalle larghe, a crise. Oh, on vous dérange pas, là ? È guarda què cum'ellu prutege a so serva, guarda! Eh? Oh, Maria, era in settesima à l'epica. Bon, allora, o Alfò, o Tony, De nera. Aiè. Dunque, eiu tengu cara à Angèle è vogliu lascià à Josette. Cosa? Què per l'ora ùn mi ci aspettava micca, vedi? Aiò, babò, c'était en 1968. Babò, il est resté avec toi, non ? Hè vera. Dopu eiu mi ne sò stata à u paese à fà u mo casgiu, è Jo si n'hè statu à l'hotel. Ùn era più listessu. Avà capiscu megliu. Oui, et vous allez comprendre tout bien. Mais vous me laissez raconter maintenant, hein ? D'accordo ? Vas-y, vas-y. Josette, elle était pas là non plus. Non, mais ça va, je dis rien, je regarde. Nò, ùn eri micca quì, ùn eri micca quì, allora chjodila! Allez, vas-y. Allora, Jo, je l'emmène. Ti dicu chì tù la porti in locu, va bè? Et comment tu vas m'en empêcher ? Guarda chì ti cartucceghju, mì. Spara, se tu sei uomo. O Alfò, ti l'aghju detta una volta, micca duie. Tu peux pas tirer, tu as le cran. O Tonì, si dice micca cusì. Si dice, tu peux pas tirer, tu as pas le cran. Sì, lo so. Ma tu peux pas tirer, tu as le cran de sûreté, là. Il faut le sortir. Ah, merda. Caccia. Eccu, scusa. Eccu. Ah, là, tu peux pas tirer. Tu as pas le cran. Ah, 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 la mamma, la mamma, la mamma, m'ha tuè dans l'œil. Il m'a tué l'œil. Ahimè, ahimè. Ah. Le premier cadavre du cantettu, mort il y a plus de 50 ans. C'était mon papa. Le premier tueur du cantettu, tuant il y a plus de 50 ans. C'était pas mon papa. C'était Jo. Ùn hè micca pussibile. Oui, Jo. Nò, nò, ùn hè micca pussibile. Nò, nò, aspettate, aspettate, nò, nò. Nò, nò, aspettate, zitè. Oh, Jo ùn dice micca cusì. Allora hè bugiardu. S'il raconte autre chose, c'est qu'il est un menteur. Ah, sè tù a dici. Ma eiu pensu chì ciò ch'ellu conta Jo pare più verità chè ciò chì tù conti tù, chì pare le parrain. Ah, et pourquoi il se cache ? Pourquoi il ne veut pas raconter ici sa version ? Perchè teme à mo mamma. Bon, v'aghju à cuntà ciò ch'ellu m'hà cuntatu Jo. Allora, hè vera, c'era u to babbu, a mamma d'Antonia è u mo babbu. È dopu m'hà dettu chì l'affare s'hè passatu cusì. Ah, o Anghjulu, hè vinuta a pulizia. U mio Anghjulu spazzaghjolu. Oh, tù sì chì sai parlà cù e donne. Jo, non devi toccare questa ragazza. Alfò, cosa fai quì? Je suis venu te porter loin d'ici. È hai bisognu d'una pistola per purtalla via. È s'ùn ci vole micca vene? Sì, vole. Me l'ha giurato. Sì bugiardu. Bugiardu? Io? Iè, t'hà cara à mè. No, à me. Bisque, bisque, À me più che a te. Non è vero, Angèle? Nò, questa era prima. Oghje sò cun Jo. Questa quì ci volenu tutti. Mauvaise limonade. O Josette, questa quì era a mo mamma. Bon, mi lasciate finì di cuntà, sì o nò? O Alfò, ùn fà micca una cunneria. Prutegimi, o Jo. Ùn abbia paura, sò quì. Ho detto che non devi toccare questa ragazza. È mia. È dipoi quandu hè toia? L'hai marcata cum'è un vitellu, sò. Non sia così presuntuoso. Stu napulitanacciu mi face paura, Jo. Cosa? Napulitanacciu? Eh? Cusì hà dettu babbu. Eiu ùn facciu chè ripete ciò ch'ellu hà dettu. Bon, possu cuntinuà? Scusa, vai. Allora, dicu, o Alfò, ùn fà micca una cunneria. Ma je l'aime. Ma eiu nò. Ùn s'hè mai passatu nunda. Allora, je nous tue tous, tous les deux. Nò! Ah! Ah! Oimè! L'aghju tombu! Nò, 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 hè un accidente, spiegheraghju tuttu à a pulizza. Ma eiu ùn aghju paura di a pulizza! Aghju tombu un mafiosu! Nò, ma vai puru, m'occupu di u cadavere. Oh, Jo, sì u mo eroe. Vabbè, oh, abbiamo capito, eh. Nò, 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 aspetta, aspetta. Dilla torna. Oh, Jo, sì u mo eroe. È le corps? Jo ùn la sò micca, quand'ellu hè vultatu in bar, u corpu era smaritu, più tracce di nunda. Bugie! Il a pas reçu la balle dans le ventre, ma nell'occhio. Eiu dicu ciò ch'ellu dice Jo, eh. Alors, si la maman d'Antoine a tué mon papa avec Jo, je vous tue tous les deux. Le fils de Jo, la fille d'Angèle. Après, je tue Jo, et après, je vous tue tous. Ah nò, ma oh, mi scusu, ma quì Toni hà ragiò. U corpu di u so babbu ùn s'hè micca spiazzatu solu. Tu en sais plus que tu ne voulais dire. C'era qualchissia d'astru in ballu. Ma Jo ùn ne vole micca parlà, perchè Toni... Qui a bougé le corps de mon papa ? Eh bè, hè Petr'Antò. Cosa aghju fattu, donna? Micca una pistola. Ellu hè sempre listessu. Non, mais là, c'est lui maintenant, pas avant. Ah, iè. Ma chì sapiu eiu? Sè tù ùn paghi nunda quì in Bacu, tù, hè perchè Jo ti deve qualcosa. Ma allora què ùn averia mai pensatu. Tù sì chì sì un amicu. Ùn hè quasi nunda, eiu, tù è babbitu site sempre à esagerà tuttu, site sempre. Quasi nunda? È piatti u cadaru chì l'hà tombu d'amicu è tù chjami què quasi nunda. È eiu ùn aghju piattatu nisun cadaru, chì dici? Jo hà dettu chì quand'ellu hè vultatu in Bacu, tù eri solu è u cadaveru ùn c'era più. Dopu t'hà fighjatu in faccia, tandu omu parla pocu. Hè vera chì a matina eiu è Jo parlavemu pocu. È dopu t'hà ringraziatu per ciò chì t'hai fattu per ellu è per Angèle. Hè vera, dettu cusì. Ma sai, tempi fà, custì eiu li prestavamu casa à u cantettu, perchè preferivu stà in Lupinu per via di a mo donna, vedi? Ùn eri micca spusatu. Nò, eiu nò, ma ella sì. Dunque, cadavaru eiu ùn aghju mai vistu tandu. Stammi à sente, aghju sempre pensatu chì babbu ùn mi facia micca pagà, perchè chì li prestavamu casa à u cantettu è chì u cupriu per via di Josetta. Ah, bravo. Tu vois, Simon, il a pas vu le corps. Et ton père et Anghjulu étaient au cantettu, là où on a retrouvé le corps. Allora hè Jo è a mamma d'Antonia chì anu tombu u babbu di Toni. Ma Jo ùn tomba mancu un pidochju ch'ellu hà in capu. Allora pensa un napulitanu. Mi scusu, ma e prove sò quì, eh. Ecco, les preuves, elles sont là. Maintenant, je vous tue tous. Et la maman sera fière de moi.